caos completo de la improvisación de la camioneta de taquis de Ponte Exa B36 ATS, que se quiso pasar por el camellón para hacerlo más rápido y más fácil, pero pues el señor de la botana de los taquis hoy no llega porque se quedó atorado, sí, aquí en el camellón de esta escuelucha del Cetis y de la otra escuelucha del PG, del pinche del cártel de los López. Y pues bueno, el desmadre. Bienvenidos niños otra vez a las escuelas. Qué desmadre están haciendo. 9 de la mañana con 7 minutos, 9 de la mañana con 7 minutos. Estamos aquí en las inmediaciones del metro Villas de Aragón, inmediaciones de San Juan de Aragón. ¿Por qué? Porque ya llevan meses, yo creo que medio año o un poco más, arreglando la avenida 412, acceder a la parte de atrás del bosque de Aragón. Sin embargo, pues bueno, llevan muchísimo tiempo reparando, muchísimo tiempo tratando de hacer las cosas y no han logrado terminar. Como les vuelvo a repetir, yo creo que más de medio año ya llevamos así y el tráfico se está poniendo infernal porque todos aquí se quieren meter a un como retorno, una cuchilla que te lleva a Nezahualcóyotl o te pasa del otro lado de Villas de Aragón, despapalle porque muchas combis se meten hacia el lado derecho a dejar su pasaje y otra vez se quieren reintegrar a la circulación normal y pues obviamente pues hacen el caos en la mañana de este lado de Villas de Aragón. Tomen sus precauciones, volvemos a decir la hora, 9:10 de la mañana, llevamos 3 minutos aquí en este trafiquito. Como les vuelvo a repetir, yo vengo aquí a San Juan de Aragón, a la tercera sección, vengo del metro Ecatepec, más o menos, y pues esto es lo que está ocurriendo. Por ejemplo, señora de obesidad mórbida se baja en esta fila, ¿no? En la tercera fila podría decirse de que se está haciendo aquí en inmediaciones del metro Villas de Aragón y pues claramente ocasiona tráfico extremo, que las combis del lado derecho siguen avanzando pidiendo pasaje. Aquí a las inmediaciones, les vuelvo a repetir, de esta universidad que todavía tiene ahí carreras escolarizadas sin título universitario, porque todavía no están avaladas bien a la SEP, o ahí pónganme en la cajita de los comentarios si está o no está, pero pues bueno, están regalando lugares para que puedan prostituir las universidades y los títulos de universidad. Antes era muy difícil, o en tiempos de mi padre, ¿no? En tiempos de los 90s, en tiempos de los 80s, el decir que eras licenciado, oigan, vamos a ver al licenciado o vamos a ver al ingeniero, era símbolo de que eran personas súper dotadas, súper estudiosas, súper inteligentes, y hoy gracias a estas universidades, a las universidades de la UVM, a las universidades del Unitec, pues obviamente se han prostituido, ¿no? Se han prostituido los títulos como licenciados o ingenieros, más los licenciados, ¿no? ¿Cuántos abogados hay de cursos sabatinos en algunas universidades que ya ni existen, ¿no? Que les dieron el título, pero ya se fundieron las universidades y ya no sabemos ni dónde están, ni dónde encontrarlas, ¿no? Alternativa para pasar la 412, pues bueno, es este puente que está aquí. Llegas a la esquina y sí, como les digo, si se quieren ir como hacia los bosques, pues tienes que dar vuelta así como el carro negro, el Gol, y pues listo. Pero se está llenando, o no sé por qué tanto tiempo tienen esperando a los camiones para poder ingresar. Las filas se hacen kilométricas para las personas que solamente van al Banco de Bienestar de allá de la segunda sección de Aragón. Pues bueno, tengan en consideración que aquí pueden encontrar un
un Banco del Bienestar sobre 606. Del lado derecho, pues como vemos, aquí está el